بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Murdarore keéngorí jonaza foré, murdarore keéngorí jonaza forá, yián keéngorí boyan goríyum aijja biiznillah azza wa jal. As-salatu alal mayyit keéngorí forá za. Zedún niki musolman more, gura, bura, hoicca, maiya, morot, bekkúnor uore jonaza foronnan foroz kifaya. Zodi hodún maincé jonaza foijjé de óile, ar baki zin asé, ítara no foille, ítarattú maf ói zagói. Lekin honikka no foille, zodde fara yíanor mazé bekkúne guná mazé cúmar ói zaibo. Ibáre foroz kifaya bóle hoó za. Toi zin niki gura, zin foran no aiyé, maar feçor mazé aijjó 4 mac no, foran no aiyé 4 mac no, aijjó insánor cókol boni no aiyé, ín zodi ekkamare maartú zodi maar feçottú mori giyé de óile, ítarare jonaza forá no foré. Ar ze fuain niki maar feçor mazé 4 mac óiye, yáto aró 4 mac bade aró beci óiye, foran aiccé, insánor cókol boinné, baade mori giyé feçor mazé, fuain ínore jonaza forá foré. Kiyólla bóle insánor cókol boinné, foran aiccé tálla. Endilla gura fuain 1 bosóijja, 1 maicca, 1 dinna, maartú ói baade mori giyói, 7 maicca, almuhim gura fuain bekkún, ita hoiyé de, ita baade bekkúnor uore jonaza foron. Óde ítarare gosól diya za, kofon diya za. Jonaza foribar cómot morot óde óile, beçain óde óile, fuain óde óile, imame ítar matár iín tiyaibo. Maiya óde óile, maiyafuain óde óile jonaza íbar fua mazóttu tiyaibo. Fisóttu, ítar imamor fisóttu manúic ókkol tiyaibo. Toi sunnot deki hondilla, jonazar mazé imamor fisé manúic tin sof on, tin sof on. Nobi sallallahu alaihi wasallame hoiyé de ki, ze jonazar mazé tin sof maincé nomaz foijjé, hoóde manúic íbar guná Allaye maf goríbo. Ar gorí hoóde modde ítara Allar hañsé ze dua goré, cúfaric goré, kobul goríbo. Hétolla manúic hom óile de tin sof gorí de bóle. Toi bade jonazar mazé keéngorí jonaza forá za hoilé, awwalan uzu bana foribó. Bekkúnottu uzu wala ówa foribó, uzu sára nomaz nai, nomaz de tálla. Toi dui nombor mazé tokbir banibo, Allahu Akbar hoiyóre. Tokbir baniyóre baden Suratul Fatiha foribó. Suratul Fatiha foribó. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fori bade Suratul Fatiha foribó. Subhanaka Allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka, fodua, ziba dua istiftah iba no foribó. Iba no foribó. Onora kiyal goijjó. Iba salatul janaza ma nai. Salatul janaza loiyóre oinno nomaz loiyóre forok. Oinno nomazor modde ruku asé, sóida asé, attahiyat asé. Eçé hono asé né? Eçé nai. Eçé yó endilla dua istiftah nai. Subhanaka Allahumma bihamdika, iba foron nai. Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu ye jonaza foraiyé, jonaza foraiyé, abas dóñr gorí forer, maincé fúne fán. Eçé niyot bani mottor Allahu Akbar hoibáre Suratul Fatiha foijjé, baade ar uggwá sura foijjé. Toi salam firai, jonaza fori baade rawi ziba nokol goijjé manúic e hoódde, "E Abdullah, tui kiyólla goijjó?" Hoódde, "Iba sunnot, Nobi sallallahu alaihi wasallam e jonaza foijjé tolla tuáñrare cíkai de." Hádis iba Buhári Córifor riwayat. En óile bái, zetará niki Suratul Fatiha no foré jonazar mazé, bana dua al istiftah, subhanaka Allahumma bihamdika, tabaraka ismuka, dua iba foré, itarare hoó de ki tuáñra rukun nomazor mazé, ziba niki Suratul Fatiha foron nan, iba ede de félaiye tuáñra janaza nomaz ibá no óibo. Kiyólla? Nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, "لا صلاة إلا بفاتحة الكتاب." Nomaz adai no óibo, nomaz mukammal no óibo, illa Suratul Fatiha loiyaré. En óile báiyain, zetará niki janazar mazé Suratul Fatiha no fore, ítarar nomaz ibá no óibo. Kiyólla ibá nomazor rukun de tálla. Yián onora kiyal goijjó. Añárar aksar maincé no fore. Dual istiftah fore. Dual istiftah fore sunnot. Oinno nomazor mazé. Suratul Fatiha foron rukun, oinno nomazor mazé. Ere dual istiftah fora no fore, ere Suratul Fatiha fora fore de. Onora hádis hoiyum nani. Ibá óilde Suratul Janaza. Onora rukun eri diyaré, zibá niki fora no fore, mustahab ibáre dua di no goijjó. Te yián beci takid gorer. Dui nomboror mazé Allahu Akbar hoiyaré, toi bade Durud Corif foribo. Durud Corif zendilla niki nomazor mazé attahiyator mazé fore dilla, "اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد." Antole, "اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد" ibá foribo. Toi bade areggwá Allahu Akbar hoi niyot banibo. Niyot baniyaré dua foribo. Dua foribo, zendilla niki dua Nobi sallallahu alaihi wasallame foijjé hín foillé faribo, zodi hín foitto mon no hoilé, íbar torfóttu be oinno dua foillé faribo. Nobi sallallahu alaihi wasallame dua ki foijjé? "اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا، اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان." Ibá foijjé, areggwá ki foijjé? Areggwá dua ki foijjé? Ibá fori fariba. "اللهم اغفر له وارحمه." Morotfua óile ibá fori fariba. Maiyafuain óile, "اللهم اغفر لها وارحمها." Ha alif diyaré. "اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس." Ibá foriba. Areggwá asé, "اللهم جازه بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا." Ibá foriba. Endilla areggwá asé, "اللهم إنه عبدك وابن عبدك وابن أمتك، قدم إلى رب غفور." Illa gorí dua goríba, aró hoto illa gorí tuáñra dua gorí fariba, hono mana nai, ibá duar zaga de tálla. Lamba gorí dua foron nan yián óilde ki motlub, bóut maincé dua di gorí aró dua furai fela, ó báiyain, lamba gorí dua goró. Salatul janazar moksod to dua. Onora uggwá mojjide manúic ibá duniyattu wada de felor, onora zoldi kiyólla goró janazar mazé, lamba gorí dua foró, kúcur sáte, eklasor niyote. Toi bade Allahu Akbar hoiyaré ekkín tíyaiba, ekkín tíyaiba de ibár mazé nizolla dua gorí fariba, ar nizolla dua no foilleyo fariba. Antore "ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار" ibá foilleyo fariba, bade salam ferai fariba. Bade salam feron. Toi yián mazé sunnot de hondilla, salam hoó de ibá dui torika Nobi sallallahu alaihi wasallamor torfóttu sobut óiye. Ek torika den dhákor mazé salam feron, "Assalamu alaikum wa rahmatullah", bam dhákor mazé yó salam feron, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Ibá yó hádisor mazé aiccé. Ar uggwá torika bana ek dhák salam feron, "Assalamu alaikum wa rahmatullah" hoiyaré, den dhákor ikká. Bos bana uggwá salam feron. Ibá yó hádis corif mazé aiccé. Ibá zeén niki ehón Héram corif mazé, Makka corif mazé, Héram corif mazé ibá fore. Endilla tokbir, Allahu Akbar hoó de sair motto, inor mazé Allahu Akbar hoiyaré fúañti fúañti át tuliyó fariba, át no tulilé fariba. Din yián endilla sunnotor mazé asé, Nobi sallallahu alaihi wasallame át no tulilé Allahu Akbar hoiyé endilla asé. Abdullah bin Umar radiyallahu anhu át tuille, Allahu Akbar hoiyaré fúañti, to yián sunnot de tálla ibá át tulilé de, yián ektiyar. Yián añára hono maincóre zobordosti goron zorurot no. Toi iín óilde ki nomazor torika, salatul janazar torika. Allah Azza wa Jalla añárar mora zin asé, ítarar guná maf gorouk. Zedún musolman duniyattú giyé, ítarare Allah Azza wa Jalla jahannamottú basouk, jonnot nosib gorouk. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين.